min mainom na tubig sa barangay Naga, Tiwi, Albay. Inihuli sa esforso kan lokal na gobyerno kan Tiwi asing kan Department of Agrarian Reform unsain sarong programa kan dar na i-implementar asin recipient PDD-an barangay Naga kan Tiwi, Albay. Ini programa na pigapod nindang community managed potable water supply, sanitation and hygiene. Kairaron kan programa ini ang mga tubig na day pwede inomon na iyo ani papaagi di sa pasilidad na ini kung sa filter ini asin dakol pang proseso ang nagigibon pagluwas pwede nang inomon. Wow, talaga. Pwede di pa di ang rainwater. Wow, kagayon ano di Garuso Watson kan provincial government of Albay. Roger on that. Ang kondisyon lang digdi ang kantidad man sana kini bali initial ini tabi pa de 110,000 ang kantidad kan facility na itutugdok. Pero ining dakulang tangke na simintatlo na tuman papagiyon sa tubig na kaikwa na filter. Yes. Ang laog kay itong tangke igway ito pa din na iron removal filter. Igwa pa itong biogas digester na tigapod. Puta kung ano-ano pa. Basta pang limpya ng tubig. Yeah. Roger on that. Ang kondisyon lang digdi kan Department of Agrarian Reform sa lokal na gobyerno kan Tiwi, iyo ang saguton man lamang kan lokal na gobyerno so labor. Pero so mga materyales so teknolohiya gabos na ito sa Department of Agrarian Reform palan na ma-asumir tabi pa rin. Kayang-kaya ni Mayor Ami na Villanueva. Roger on that. Naglalaom nga ng alkalde na maging magayon ang relasyon kan darbuda kan lokal na gobyerno kan Tiwi. Tangani na pakatapos kayo ni madagdagan pa ang proyekto asin mabugtakan pa ang iba pa man ang mga barangay sa Tiwi na pinagkakapos kan maiinom na tubig. Roger to that. Sige. Yan ang report. Jomar Bien, DCG. Salamat kumpadre Jomar sa istorya hadi dyan sa luwas. Saga tukaron ta daw sa tingog kan Banwana no. Yan na potable water system na ibubugtak kan Department of Agrarian Reform kandar, tama ba? Sige, yan sa TV ini ng sitwasyon tadig di mo na tabi sa tuyang lugar sa probinsya nin Albay, lalo na po digdi sa siyudad nin Legazpi tabi. Doon na nagpapa-quote on air ang sa tuyang mga sources ni news diyan mismo sa Operation Center kan COVID kan Provincial Government of Albay. But the inside stories araw kayo ni tabi, they are very much worried na kumpadre Nald sa nangyayari espesyalmente sa siyudad nin Legazpi because the attack rate, gustong sabihin kan attack rate itong so pagkanayap pag-atake kan COVID halang kawon ng marhay. Kung susatuya nga ning mga nakakahuro na opisyal kan salud sa PHO ang gagayudon sabi ninda niyami ngayang magrekomendar na nin ECQ. Naglalaog na ngayon sa samuyang isip. Kasinda kumpadre mal ang nakakahiling kan sitwasyon. Sinda nakakasabot kan sa tuyang kamugtakan mo niyan. You can just imagine the attack rate na halangkawon. Plus, overwhelmed na ang health facilities niya to.
Maski nga ibaga si Congressman Joey, buminoses na baga kasubagong aga sa iyang mga ipigpapaluwas na informasyon through his official Facebook page. Nag-aga ngaya kami ng hururon kan sa kuyang mga contacts man ngaya sa gobyerno nasyonal, partikularmente ang DOH, begging for them to take a closer look and to act upon the situation happening here in Albay. Magdagdag namin pasilidad, personahis mediko. Pero ang saro sa mga ipinagbidoon ni Congressman Joey is no lockdowns. Simple sa nang solusyon. Yung ito, dagdag mediko, personahis, ekipahes, plus, so pinakasimple pa di. Face mask, face shield, physical distancing, washing of hands, day magpara kurumpul-kumpul, day magpara fiesta, banding, taiyuan ang nahiling maskikan sa tuyang mga sources na mediko, opisyal di salud sa COVID Operation Center. Iyan ang nahiling nila. Ikikamundo minda padingnal ang halos normal ng gawi-gawi kan komunidad, lalo na sa Legazpi. You can just imagine in one attack, 70 mahigit magaso Legazpi pa di. Halos sobra sa kabagakan, triple digit. Nalinilas ka nakaaging aldaw. Okupado kan Legazpi. Ayun pa di, pagali ko naman duman sa paglibot-libot ha. Anya o duman naman na ambulans ang bibarakan sampol pa rin, mga nasa icebox. Pidiran. Sunod-sunodan pa di. Na ambulansya minadara sa opsen. Manlain-lain na munisipyo digdi sa Satuya. Baku araw kang ka ito kan ECQ. So something is very wrong. Maski sabi nga ni Congressman Joey, something is, sabi na nga, something should be corrected. Lalo na itong, garo man sa nabagatingaran ni Pong Joey na nagi na kitang complacent, pinaagi nga na sana sa pagapuda na simple wearing of face mask, face shield, physical distancing, dahil magpararuluwas, dahil magparakurumpul-kumpul, dahil piyesta, dahil banding, dahil girinuman. Garo man sa natinaran ni Kong Joey, na iyunan ang gibagibot na paano, nindo dyan. O kaya baga nag-apilar na si Congressman Joey for the national government for them to take a closer look and act upon the situation here sa Albay. Iyon na baga mismo, inapo daw sa Secretary de Salud, so IATF maging so defense sa civil. Opisina kan defense sa civil, Office of Civil Defense. Tumabang na sa pag-establish ng pasilidad medikal. Because this is not, this should not be taken sitting down na tabi na sitwasyon tadig dita. Bako na po basang-basang, nangyayari sa satuyang palibot. Yan sa Kapitolyo, sa sarong departamento, kasabago, pinauruli na pa rin. Tamay nagpa-positive naman na sarong. Sarado na naman sa sarong departamento. Sa ibang munisipios, iyon. Sabi ni Congressman Joey, something must be done garin na second wave before the mass vaccination mag-roll out na hindi sa Legazpi. Kaya kung ako sa indetabi, ano man na available na bakuna, nakalista na kamo, sige na, tira na, mabakuna na tabi, buda mag-obserbar na kan minimum health protocol and standard, and pinaka the best, ang panarig sa amang Diyos. Pwede na yung padingnag. Sige, tagkasya na ngayon.
Mailalaog na kayo sa mga natada pa, buda magiging clear ang masunod. Sa pangarang kabilog na pwersa, salamat kan sa inyong pag-antabay. Kapantar ko naman yan si Compadre Nalbaldo. Megaforce, Jomar, Jimmy Al, sa kuyang Compadres, Ans, Luans, Rams. Manibela, Henry Baymata, News Director din, News Manager Mar, Angel, Alvena, si Richard. Ako po si Pio Ferrer. Sino susunod? Si Francia, si France, United Kingdom, France, May, June, July, August, September, October. De, si Francia May ang susunod. Francia May Boras para sa mga barata ngunyan para saga. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, amang Diyos ang magbantay. Nadagog Bindo at mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan pa kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB. Onsay Nung Kadamay. Para kay Ralph